Berikut cara untuk mengaktifkan menu original sound di aplikasi handphone Zoom Anda. Pertama, kita pilih dulu aplikasi Zoom-nya. Oke, begitu sudah terbuka, nah kita cari ke menu setting di sini, diklik setting. Nah, Anda masuk ke menu meeting. Meeting klik. Nah, di sini Anda akan lihat beberapa menu. Nah, scroll ke yang paling bawah di sini. Nah, yaitu yang ini. Di sini ada use original sound. Pastikan ini kondisinya harus dicentang. Defaultnya ini off. Jadi Anda on kan. Nah, kalau menu ini sudah on, nanti pada saat Anda join di Zoom baru bisa muncul. Oke, kita lihat hasilnya. Ini sudah on. Saya sekarang akan buka meeting baru. Start meeting.